Ítarattú uggwá hádem fua deikké, Abul Hasan Horkani rahmatullah alaihir uggwá hádem, duróttu deikké. Fuaware icára gorí hoódde, "Ó fua, uzur asé né?" Fuaye hoódde, "Asé." Fuaye baácca diya no zine. Kiyá ere cáhi lebas findi no za, yuniform findi no za ere. Ene mamuli cáhor findi giyé duwa. Accá, huzurore hoógoi de, huzur, onor dorbaror maze Sultan Mahmud Goznobi rahmatullah alaih, baácca sáb onor dorbarot aiyér de, onor loi ekká mulakat goríbolla bóle en hoógoi. En hoiyáre fuaware fataiye. Fua zaiyáre Hozorot Abul Hasan Horkani rahmatullahi alaihir dorbarot foóñiccé goi. Hozorot Abul Hasan Horkani rahmatullahi alaihir dorbarot zaiyáre hoódde, "Huzur, aziya hoóde onor loiyáre uggwá manúic mulakat óibolla aiccé de, fuaye de honó ibá baácca de no sine. Onor dorbaror maze uggwá manúic onor loi mulakat óibolla bóle aiccé de." Etukkúnor maze huzure hoódde, "Accá, aitó hoó sena endole." Aijjó huzure yó no zane de honnúa de yián. Sultan Mahmud Goznobi sáb, baácca sáb giyé de yián hone yó no zane, huzure yó no zane. Mamuli cáhor findi fáñça cúça hoór. Huzuror dorbarot zadde, keén kodor goittó murobbi ókkolore. Etolla Allar arefin ókkole hoódde, "مٹا دو اپنے ہستی کو، اگر کچھ مرتبہ حاصل کرنا چاہو، کہ دانۂ خاک سے مل کر گلِ گلزار بنتا ہو۔" Ó duniyair manúic ókkol, zodi tuñí honókkan mortoba hásil goríbolla soódde óile, mane tobka zodi hásil goríbolla soódde óile, morzoda hásil goríbolla soódde óile, tuñí tuáñr hástire mithái di félo. Tuáñr hástire mithái di félo. Tuáñr hástire zodi tuñí mithái diyaré zodi mojlisor mazé boiccó, buzurg ókkolor dorbaror mazé giyó zodi ódde óile, murobbi ókkolor suhbotor mazé giyó de óile, ettór mazé tuñí kissú na kissú faiba. Ze sizzán tuñí hásil goríbolla soór yián tuáñr bútore aibó de. Kiyá? کہ دانۂ خاک سے مل کر گلِ گلزار بنتا ہو۔ Dana beci kimoti. Zodi asmanit boyom gorí zodi dana zodi asmanir bútore rakí de, gas fúçi gula dóribo né? No dóribo. Dana ínottú zodi tuñí gas fúçaiyaré gula dórai gula háibolla soódde óile, ettór mazé tuáñttú ki gorá foribó? Kimoti dana ínoré bekimoti meri ziínoré maincé fúre, ín loi milai diya foribó. Ére rui diya foribó, lagai diya foribó. E bekimoti meri ziínoré maincé hékarot goittó sá, sentarot boille uddó burus mari sáf goré. Meri híin loi zodi tuñí danaré zodi milai diyódde óile, ettór mazé dana híinottú ges fúçi, gas boni, gula dóri, gula hái faribá de. Zodi góror mazé asmanir mazé rakí do, tuáñr dana híinottú gula dórar hotá dure, ges fúça uddó sombob nái. Ges fúça uddó ki nái? Sombob nái. Etolla hoódde, مٹا دو اپنے ہستی کو، اگر کچھ مرتبہ حاصل کرنا چاہو، کہ دانۂ خاک سے مل کر گلِ گلزار بنتا ہے۔ Nizor hástire, nizor mortobare, añí endilla maincór fua, añár baf hondilla accíl hoi faro na? Beci dhoóñr maincór fua añí, beci oza ola maincór fua, añí beci tobka ola manúic, añí beci mortoba ola manúic. En hoiyóre zodi tuñí nizor hástire mithái no do de óile, nizore nize dhoóñr manúic buzat táki óiyan zodi ódde óile, ettór mazé tuñí tuáñr dóilla manúic tuñí tái zaiba goi de. Tuáñr bútore tuñí kissú hásil gorí faittá no. Zodi kissú hásil gorá foredde óile, ettór mazé nizor hástire mithái diya foribó. Añárar modorasa ólor mazé fuain ókkol fonná foredde ere, Huzur boiyé de hombol duwá din no tákgoi bicái, ére uore. Fuain ókkol boiyé de torosot. Fuain ókkol boiyé de, ín uçé de torosot. Kiyólla boiyé de bái? Kessú morotoba hásil goríbolla saá de, yíanolla nizor hástire ki diyé de, mithai di felaiyé de. Endilla fottí ekkán zaga mazé, fottí ek zagat, morkozor mazé boyan gorédde ére, ziba ze hozorote boyan gorí íba boiyé de mimborot. Fúnoiya ókkol boiyé de lamat, meçit, torosot. Kiyólla boiyé de ín? Kessú morotoba hásil goríbolla saá de, etolla bóli aré. Nizor hástire mithai diyar hoçé boi giyé de. Lamat boi giyé de. Zodi saitó bóli aré, híba yó ekkán siyar aní aré, siyaror mazé boi faittó. Kintu siyarot boi aré cíka cíki hoó de yían no sole de yían zane de. Meçit boi giyé, lamat boi giyé. Yá yó, Hozrote Sultan Mahmud Gaznawi rahmatullahi alai, nize bade president óiliyo, nize bade badcá óiliyo, e hotágan íbattú zana asé de. Añí añár buzurgo sáb, añár ulama, añár ustad Abul Hasan Horkani rahmatullahi alai dorbaror mazé íbattú kessú cíkibolla zaidde yíanolla añáttu añár badcágiri mithai di fela foribó, añáttu añár presidentgiri mithai di fela foribó, e hotágan buzí aré Hozrote Sultan Mahmud Gaznawi rahmatullahi alai uniform kúliyeri, furainna mikká longi findi, furainna mikká uggwá komis gat di, dúil balu uore de héçe tíyai no táki, dúil balu hái hái, dúil balu hái hái, nizor hooror mazé dúil balu borai borai Hozrote Abul Hasan Horkani rahmatullahi alai dorbaror mazé foóñiccé goi de. Saitó bóli aré, íbaye, mane, presidentor fucak loi, uniform findi aré, gari loi aré, hácor dobdobar sáñte, fulic ókkol escort di, Hozrote Abul Hasan Horkani rahmatullahi alai dorbaror mazé zai faittó. Giyé né cokor íba loi? No za. Yíanottú ki cíkar de hoó faro ni? Tuñí zodi kessú mortoba hásil goríbolla soódde óile, tabka hásil goríbolla soódde óile, tuáñttú tuáñr hástire ki diya foribó? Mithai diya foribó, e hotá yíano cíkka dedde, taalim dedde. Allahu Akbar. Eto boro badcá. Ek decór badcá no íba. Emon hoilam ban, Pakistan, Bangladec, India, iín beggún ek dec accíl de hé zomanar badcá íba. Háito. Hozrote Sultan Mahmud Gaznawi rahmatullahi alai buzurgo Hozrote Abul Hasan Horkani rahmatullahi alai dorbaror mazé zaiyaré foóñiccé goi. Hozrot Abul Hasan Horkani rahmatullahi alai bóle, matá mazé sussuri óiye de, cíkkalor mousum aiccé. Fuaindóre matá oñçai di, sussuri félai dedde matáttun. En halotor mazé Sultan Mahmud Gaznawi Hozrote Abul Hasan Horkani rahmatullahi alai muúntu zaiyaré salam diyé goi. Nizor holla tuli saádde mikkattún salamor juab dibar saádde decór president Sultan Mahmud Gaznawi rahmatullahi alai taajjub ói giyé. Mama, eto boro badcá añár dorbarot, en goríyaré ken, en gothíya, en ebbe de asóle adá adá ói zar tobka loiyaré ken, en surot loiyaré ken añár dorbarot mazé házir óilo bóli ói buzurgo sáb taajjub ói giyé. Etukkúnor mazé Hozrote Sultan Mahmud Gaznawi rahmatullahi alai, Hozrote Abul Hasan Horkani rahmatullahi alair hátor mazé logiyé de hádiyagín átor mazé háte háte dilo. Hozrote Abul Hasan Horkani rahmatullahi alai uggwá hádemore dhakiyaré hoódde, e hádiyagín uánttu rak, muúntu no ere. Hádiya iín úkka gorí ergói uán goi. Lamba wakiya. Badcá hoódde, buzurgo sábe añár hádiya fosón no gorédde né kiyá? Hádiya gín dhíkka ken ailló? Hozrote Sultan Mahmud Gaznawi rahmatullahi alai mone mone báfile yó yián fukari no hoór. Hozrote Abul Hasan Horkani rahmatullahi alai loi bout kún foijjonto hotábattára hoilo. Yar fore Abul Hasan Horkani rahmatullahi alaihi fusár gorédde, ó, meheman giyé, meheman nowazi gorá no foré né ela? Mazé hále hotá tajar goi dibo. Abul Hasan Horkani rahmatullahi alaihi hádemore hoódde, ó fua, háibolla fíbolla hono kissú asé né? Kissú nasta usta angói cén angói. Hádem fua, toratori yíantu zaiyaré, odún fuana bóle rutir tukura, gúñça ruti yó no, rutir tukura, sira mira. Aní dedde haré, báñcca zaboré. Aníyaré diyé fuana rutir tukura odún. Meheman nowazi gorér, háter towazu gorér, de eçe hámaha kobul gorá no foré ni? Bácca sábe toratori rutir tukura ekkán loi bóle galot di. Galot dibar fúañti fúañti golar mazé bazi giyói. Fuana rutir tukura faní yó no tákile. Edukkunor maze Sultan Mahmud Goznobi rahmatullahi alaittún fanir zorurot óiye. Dheikka mikká faní asé né sailo. Iín asóle mazé emtehán gorédde. Hádiyar bosta ainné duwa, iín honó cis no. Ehón taán buzáibolla buli saádde emtehán goríyaré. Hozorote Abul Hasan Horkani rahmatullahi alaihi formadde, ó Sultan Mahmud Goznowi, tuñí ikká ikká bilbil ór ká, tuáñttú ki zorurot óiye dé? Buzurg asé, golat bazi giyé dé ruti, ikká faní tuáñr modde. E tuñí añálla ze hádiyar bosta añár dorbaror maze ainno,